Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi teman-teman dari JM Biker Shop. Kali ini kita pasang klakson teman-teman. Klakson yang kenceng tapi nggak bikin aki tekor dan irit teman-teman. Nah, ini kita pasang di motor di motor Vespa teman-teman ya. Vespa motornya Sprint, mode tipenya Sprint teman-teman. Ini yang punya nih, ini Masnya nih. Ya, tengok dong. tuh paling ganteng orangnya nah. Ya, sama yang kayak yang video juga ganteng juga. Oke. Suaranya kita tes teman-teman. Seperti ini nih. Ini klakson Denso waterproof. Untuk pemasangan di dalam sini teman-teman rapi. Untuk pemasangan langsung aja kontak JM Biker Shop ya, teman-teman ya. Ini lampunya juga udah pakai LED teman-teman, nah putih tuh, iya, biar jalan kelihatan semua, iya, karena kondisi jalan sekarang banyak yang berlubang teman-teman, iya. Oke, terima kasih teman-teman dan nonton video dari JM Biker Shop. Langsung aja untuk pemasangan datang ke workshop dan jangan lupa channel YouTube-nya di like dan di subscribe. Untuk masnya yang punya motor, hati-hati di jalan, tetap patuhi rambu-rambu lalu lintas yang ada dan jangan lupa berdoa sebelum berangkat. Semoga selamat sampai tujuan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.